Selamat tahun baru madihita saluhutna. Tabi parhorason ma hupasatami tuhamu akka amanami hinanami haanggi nang napinaribot. Saluhut hita na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Na tumangihon jamita marhite radio Pelita Kasih di Manogoton. Hita na dibagas tabe manang akka natongon di pardalanan tumopot akka ulota. Didongani jala di pasu-pasu tuhata Yesus mahita saluhutna. Au nyonya marbun sintua Melkida boru panggabean, rap dohot amang sintua evangelis Binsar Siregar, sian HKBP Kernolong Resort Jakarta. Makobasi partangyangan di Manogoton. Tapukama partangyangata marhite na martangyang binuatoni parjamita. Tapasada marohata martangyang mahita. Puji-pujian dohot mauliate husobahon hami tujulom ali di bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Ala takas do hupakilala ko kami padonganyomu di acara nami di Manogoton. Mangido hami ali Tuhan asa pasu-pasomo mahami saluhut parsidohot di acara renunganon. Pasu-pasu mahami narap manangihon renungan embun pagi na pinarade ni Huriam HKBP Kernolong rap dohot radio Pelita Kasih asarap taruli hami di arta ni harajaumu akadongan nami nagirgir manangihon hatam alay marukil di parkarejoan di parrumah tanggaon songoni nang siala ni parsahiton asima roham urupi manasida asa malua sian akka hamaoloni. Satokin nari na yang begyon nami mahatam na badiay. Patiu roha dohot pikiran nami. Asa tanak hatami mangulu di bagasan roha nami. Naposom napasaton barita na uli. Urasi dohot todim to di perbadia. Asa marsaringar hatami di tonga-tonga nami. Jala gabi hamuliaon di goarmu. Di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuho. Amin. Hata nitu hata, turpuk jamita dihita sadarion, tarsurat di buku Markus sada ayat sada sahat rodiwalu. Markus sada ayat sada sahat rodiwalu, songonon ma hata nitu hata. Onma mula ni barita nauli ni Yesus Kristus. Obar tu natarsurat di panurirang Jesaya, husuru ma suruaki, patujolo ni bohim si pature si dalanan mi. Suara ni naman jauh-jauh di halongonan, pature hamuma dalan ni Tuhani, pahornop hamuma si dalanan nai. Di halongonan do si Johannes madidihon, jala manjamitahon padidion hamubau ni roha lao pasesahon dosa. Jadi ruar masude pangisi ni tano Judea rodi sude halak Jerusalem manopot ibana jala di padidihon donasida di batang aik Jordan. Dung ditopoti be dosana. Yanggo si Johannesi ibulu ni unto do ulosna jala hulik kuling do hohosna akasihapor dohot situa niloba do si panganonna. Odo jamitana, na Roma sian pudiku nagumogo sian ahu. Nahurang tamado au, pauduk ahu. Makar hari tali ni sipatuna. Aik do hudidihot tuhamu. Alay to di perbadia do didihononna tuhamu ima sahat. Odolan ni jamita ima ayat walu. Aik do hudidihot tuhamu. Alay ton di perbadia do didihononna tuhamu. Hamu amanami inanami songoni nang ianakon nami na hinaholongan
di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Alaod dope ari paduahon tamasuhi tahun baru 2020 tamado hamesian HKBP Kernolong Jakarta rap dohot Radio Pelita Kasih pasahaton selamat Natal tahun 2022 dohot selamat tahun baru 2020 ma tuhita saluhut nama BG renungan di Manogoton. Mauliate dodohonon nami siala burjuni rohamuna manangihon renungan di RPKawon. Alani i tangyakok kamu mahami asalam margogo hami pasahaton barita nauli di tahun 2020. Saya dipasu-pasu Tuhata mahita saluhutna ala girgir manangihon hatana jala marsituhu mangulahotsa. Amin. Hamu akadongan barita nauli di Manogoton ima mula ni barita nauli taringot tu Tuhan Yesus. Naparjolo di baritahon ima taringot tu si Johannes Padidi. Khobar tu na sinurirakon ni panurirang Jesaya na madok. Husuru mga surwaki patujolo ni Bohim. Si pature si dalanami. Di Lukas sada ayat 17 dohot 76. Dinagokto di porbadia si Sakarias ama ni si Johannes. Disurirakon ni bana do taringot tu si Johannes. Iya ho alianaha targoar mapanurirang ni natumibul ay patujolo ni bohini Tuhani doho paturehon akadalanna. Si Johannes dipabakit debata gabe patujolo ni haroro ni Kristus. Pasahaton barita nauli taringot tu hamubaw ni roha dohot haroro ni Tuhan Yesus tu portibion. Laho paluahon jolma manisia siya dosa. Diguari do si Johannes gabe si Johannes Padidi. Ala memang si tuhu ni olaon na madidihon halak Israel do. Ima akahalak naung paubahon roha. Naulo maninggalkon hajahaton na jala naung rade manjakon hasesaan ni dosa. Marhite haroro ni Kristus si paluay. Hamu akadungan ayat si pahusor-husorota di Manogoton ima taringot tu padidion na pinatupa ni si Johannes di aik Jordan dohot na dipatupa Tuhan Yesus na naingroy. Didok si Johannes aik dohu didihot tuhamu alay na Roma siya pudiku to di porbadia do didihonon na tuhamu. Dia do lapatan ni tapamanat ma marsada-sada. Naparjolo padidion ni si Johannes. Hamu akadongan ahado nagabe ipola ni padidion ni si Johannes Padidi. Molo tapamanat padidion ni si Johannes. Jolo marjamita do ibana taringot tu lapatan ni padidion ni dohot hamubaw ni roha laho pasesahon dosa. Dungipe asa di si Johannes na sida di batangay Jordan. Dung jolo di topo tibe dosana. Jadi nagabi ipola ni padidion ni si Johannes ima songot tadda na patuduhon naung marhamubon roha halak na tardidii olo maninggalhon hadosaon na sian iyas ni rohana jala takas manariason hamubaon ni rohana di jolo ni si Tuan na torop. Marhite padidion ni si Johanneson takas doy tarida marhite si malolokta parbinegiata sude matahe alat panca indra ni hita jolma. Jala songoni muse sian sisi logika manang pikiran ni hajol maope takas doy tarjaloroha. Napaduahon ima padidion ni Tuhan Yesus. Hamu akadongan di ayat 8 turpuk sadarion didok si Johannes Padidido. Naroma siya pudiku na gumogo siya nau. Makar hari tali ni si patuna pe dak tama au.
Jala didihonon nama to di porbadia tuhamu. Do lapatan ni. Na parjolo takas do di patorang si Johannes ise do nanengroi. Tarida may siyan habal gaon dohot hasangapon na. Hobar tu hatana naman dok. Nanengroi ima nagumogo siya nao. Jala holan makar hari si patuna pe dak tamaaw. Ise majol masih songoni. Nagwar na balga jala masesangap na naengroi. Ima tuhata Jesus si paluay. Songon na didok di Johannes sada. Ayat 14 sahat rodi 15. Gabe daging mahatay jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hami mahasangapon na ima hasangapon ni anak sasada na siyan amay. Gok asini roha dohot hasitongan. Di hati dakon si Johannes do ibana ay ninna do. Odo ibana na hudoki na rosya pudiku. Jumolo do ibana adong asau ay parjolohiado ibana. Hamu akadungan bohado rumang ni padidion ni Tuhan Yesus. Takas do boy tabereng dak sarupa padidion ni si Johannes dohot Tuhan Yesus. Di padidion ni si Johannes halap na tardidi di sornop podo tuai Jordan. Alay mulo padidion ni Tuhan Yesus dak holan pandidion na tuai ki. Alay adong do no balgas yani ima padidion ni todi porbadia. Do lapatan ni padidion ni todi porbadia. Ima padidion na pinatupan ni Tuhan Yesus. Dang holan siyan natarida secara fisik. Alay marhado mua doi tu hapor siaon partodion. Di sada Korintus 12 ayat 12 tidok disi marhite padidion nito di parbadia gabe sada daging mahita rap dohot Kristus. Lapatanna molo Kristus do ulu ni huriai hitama nagabe pamatangna marhite padidion ni gabe ruas na mahita. Songoni do nang diturpuk sadarion molo tajalo padidion nito di porbadia di bagasan Kristus. Lapatana nunga sakambona hita dohot Kristus. Jala nunga tajalo to di porbadia na marhuaso di bagasan dirita. Bohado tada ni halak naung tardidi di bagasat to di porbadia. Didok Apostel Paulus dang terbahen sasahalak madok Tuhan tu Yesus Kristus. Molo soalan ito di porbadia na pabutohon itu ibana. Godang donang si leon-leon partodion na pinasahat ni debata tua kanong tardidi di bagasan to di porbadia. Isarana ragam ni parasi ni rohaon, ragam-ragam ni ulaon, sunguni nang ragam ni hagogoon. Adong do halak nang tardidi majalo to di habisuhon dohot parbinotoan. Adong musedo na majalo to di haporsyaon. Huaso pamalupon na marsahit. Patupahon halongangan. Panurirangon. Manada ragam ni todi. Makotahon hata sileban. Dohot pajojorhon parhataon ni. Di Galatia 5 ayat 22 di patorang Apostel Paulus do ragam ni parbue ni todi. Ima holong dohot las ni roha, dame dohot labas ni roha. Habasaron, habasaon, haporsyaon, halabohon, dohot hatomanon. Halak naung tardidi di bagasan to di perbadia. Tarida doi sian parngoluan na siap hari. Ima ngolu na marpos ni roha di huaso ni Tuhani. Namar pangutsadian tulomo ni roha ni debata. Jala mololam leleng jala solhot sasahalak tu Kristusi. Pangalahon pe lam sumanma tu pangalahon ni Tuhata Yesus.
hamu kadongan nunga takas dihita lapatan ni padidion nito ni porbadia. Jala bohado kaitan na tupan didian na pinatupan ni si Johannes. Hobar tutohonan ni si Johannes songon patujolo manang sirintis dalan ni Tuhan ni nung nga di patupa ibana padidion songot tada ni paubahon roha. Jala tarida doi transparan secara fisik. Alay dungro Tuhan Yesus tu portibion dipasikop ma lapatan ni pandidioni dohot lapatan partodion. Jala ima nagabe tudu-tudu tuhaluaon na pinatupan ni Tuhan Yesus marhite hatutubuna pangulaon na hamamatena hababakit na sahat Tuhan naik na tubanwa gijang laho paradehon inganan dia kana porsea di ibana. Jala ditikin naung binuhul na muse di bagasan hasangapon dihabang sa hamulyaw nai rodo ibana mulak tu portibion laho manguhumi jolma manusia hobar tu parolaon na. Jala huhud laho mangalap akan na porsea asa bongot tu harajaon na. Sukun-sukun ma dihitan waing. Nung ngarade hita managam haroronay, manang sa dihari pe ibana ro. Didok hata nito hata, tiop manadiho, asa unang adong membuat tupalmi. Selamat mendalani tahun baru 2020 tuhatta ma madungani hita. Amin. Martang yang mahita. Ale de bata amanami na marhabang sa di banwa gijang. Mauliyate mahusobaw kami tu julom. Ala dilah koro petiki dihami laho mananginangi hatam na badiyay. Apala di manogot niyaron. Di patol hasho do tuhami lapatan ni padidion na pinatupan ni naposom si Johannes Pandidi. Songoninang na pinatupan ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate maruhan nami Tuhan, ala nung ngatakas watu si hami lapatan ni padidioni. Imalaho pasadaw kami akanong tinobusmu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus, naong mate tarsilang humokop hami. Asa malua hami siyan pardosaon nami, jala partohap di hangoluan sugut. Idok hatamdo, na porsia jala natardidi dapotan haluaon, alay na so porsia ko na uhum sogot. Alan mangido hami Tuhan, tiop magomos jala to gumahami, asa toktong marsihohot sa porsyan nami, di madalani tahun baru 2020 tuluon. Sian hajol maon, macay golap dope pamerengan nami, dia kapergumulan si odopon nami di tahun na baruon. Alay pos dorohan nami, molohodongan nami, ise manatuk mangagohami. Moliate maruhan nami diho, ali Tuhan pardenggan basa, holan hodo hapursan nami. Asi maroham, tangihon matangi yang dohot elek-elek namion. Nahu pasat kami, holan mga sahon gorni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita mendengarkan beberapa informasi berikut ini. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Ama Evangelis Sintua Binsar Siregar di nomor telepon 0815 8465 7186. Jika sahabat Radio RPK ingin mendengarkan ulang renungan ini, dapat mendengarkan melalui YouTube kanal HKBP Kernolong. Tersedia juga renungan malam pukul 20 WIB setiap malam. Renungan harian Salom ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja. Saat ini didistribusikan melalui online. HKBP Kernolong memiliki ruang serbaguna berkapasitas 350 kursi, bisa dibagi menjadi 2 bagian, 150 kursi dan 200 kursi. Bagi yang membutuhkan dapat menghubungi 1. Ibu Sinurat di nomor telepon 021 390 9785 atau 0813 8614 2835. 2. Ibu Sintua Nyonya Lumban Raja Borus Situmorang di nomor telepon 0821 1470 7797. Jam ibadah dilaksanakan 5 kali. Pertama, ibadah sekolah minggu pukul 7 WIB. 2. Ibadah remaja pukul 7 WIB. 3. Ibadah umum pertama pukul 7 WIB berbahasa Indonesia.
4. Ibadah umum kedua pukul 9.30 WIB berbahasa Batak. 5. Ibadah umum ketiga pukul 18 atau jam 6 sore berbahasa Indonesia. Digembalakan oleh Pendeta Robert S. Pandiangan MTH, Pendeta Teti Dorinda Boru Sitompul STH, Bibel Pro Juliani Boru Tarihoran bersama 22 orang sintua dan 8 orang calon sintua. Bagi Anda yang ingin didoakan dapat menghubungi Sintua Hotmatiur Boru Manurung Nyonya Tampu Bolon di nomor telepon 0878 7547 8383. Segenap pengurus Renungan Harian Salom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini, kepada jemaat Tuhan interdenominasi dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada. Kami juga menghimbau kepada seluruh pendengar radio Pelita Kasih agar senantiasa melakukan protokol kesehatan yang dianjurkan oleh pemerintah. Kiranya Tuhan Yesus senantiasa memberkati kita semua. Horas.